arkadaşlar. Aslında ilk videomuz. Evet, ilk videomuz olacak. Kanalı tanıtacağız. Bu kuzenim ve ben biz bu hafta, yani bu 3 hafta içinde video atmaya çalışacağız, yani atacağız. Öyle Atmaya çalışacağız. Benim adım Begüm. Benim adım Yağmur. Kanal ikimize ait. Evet. Ve yani kötü yorumlar gelirse ikimiz de üzüleceksiniz. Tek beni değil. Yani. Bu arada sorarsanız onları cevaplamaya çalışacağız. Evet. Ve soru cevap yapmayı Umarım düşünüyoruz. güzel yakın zamanlar geçiririz. Ve videolarımızı izlerken lütfen mutlu olun. Yani vazgeçmemenizi istiyoruz. Evet, ve yakın zamanda soru cevap yapmayı düşünüyoruz. Evet. O yüzden yorumlara like butonuna basıp abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. Bir istediğiniz soruyu. Fakat kötü yorumlar olursa Çok üzülürüz. o kanalı YouTube'a şikayet edeceğiz. Yani öyle. İsterseniz de başlayalım. Arkadaşlar biz ilk başta kendimizi tanıtalım. Eğer ki soracağınız zaten varsa yoruma söylersiniz. Yani Ben Begüm, yaşım 10, 2006'da doğdum. Öyle söyleyeyim. ben Yağmur, 10 yaşındayım. 2006 senesinde doğdum. Nisan'ın 13'ünde. Ben de Ağustos'un 28'inde doğdum. Arkadaşlar benim bir tane kardeşim var. Kuzenimin de kardeşi var. Kardeşim gel böyle sen de. Orada bizi gizlice izliyor. Gel buraya. Gelmek istemiyor. Bir kere utanıyor. Aynen, bir kere yüzünü göster. Tamam. Göster. Arkadaşlar kuzenimin de aslında kardeşi var ama şu anda yanımızda değil. Ve bu arada arkadaşlar benim kuzenim tam 3 kız. Ve arkadaşlar şöyle diyeyim ben size. Şöyle diyeyim arkadaşlar ben size. Kanala tanıtım yaparken bu kanal mesela ben şöyle diyeyim. Bu kanal eğlence, müzik, Yani dövü videoları. ve macera gibi şeylerle ilgili. Aynen, maceralar. Böyle eğlence, deneyim. Oyun şeyleri, işte acıktığımızda neler yapabiliriz, okul atıştırmalık, okul öncesi, sabah rutini, Yani. akşam rutini, böyle şeylere Oda turu, çekeceğiz. ev Aynen. turu falan gibi. Böyle şeyler çekeceğiz. Arkadaşlar bazı videolarda ben olmayacağım. Hani birbirimize uzağız ama arkadaşlar ben burada ne kadar kalırsam o kadar bana iyi, o kadar aslında çok ben de video onlara çekeceğiz gideceğim. Yani onlara gideceğim, yani yaklaşık 6 ay falan video çekmeyi deneyeceğiz. Aynen. Ve arkadaşlar bu Ama arada arkadaşlar bu arada bir de okullar açılıyor. Ben 15 günlük tatilde miydi neydi? Onda da gidebilirim. bu arada arkadaşlar ben Ama öneri tatil yapayım. kötü olur. Bir dakika öneri yapayım. Videolarda beni ya da Begüm'ü göremezsiniz. Üzülmeyin. Ya ben kamera arkasında olacağım ya da Begüm kamera arkasında. Bu arada arkadaşlar kamera arkası da çekeceğiz. Aynen, kamera arkası. Çak pampa. Allah. Arkadaşlar biz birbirimizi çok seviyoruz. Evet, Bu arada biz birbirimizi çok çok uzattık. seviyoruz. Biz birbirimizi tanıtacaktık. Hesapta kanalımızın tanıtım videosunu çekecektik. Tanıtımını yaptık. Tanıtımını Aynen. bitirdik. Ve bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı Ve yorumlara soruları yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. size